Hello, ripeng ia video nikna sangsare rimchaksoa ripengrang, nemna angni bimungan Piting M Marok ong·a, na·simang niani Napak TV channel-ko. Ripengrang da·alde ian ong·gen, na·songna shopping-ni gimin, shopping app-ni gimin ra·baa ripengrang ne. Nemna ian shopping app-ni gimin ra·baenga, an·ching Meghalaya-o, an·ching Garo Hills-o cash on delivery man·gipani giminsa ra·baa ripengrang ne. Nemna na·song ia shopping app-kon mai dakgipa shopping app-ni agan, chanchinaba donga ripengrang mo. Nemna ian nambea ripengrang, minggni donga ripengrang ne, minggni shopping app-ko ra·baa, ge·sara mobile-ni gimin, ge·sara chola ba·ra shopping ka·gipani gimin mo. Ia apps-ko jakkalna na·song bang·a bosturangko brena cash on delivery man·gen mo. An·chingode Amazon, Flipkart dakgiparangde on·tisa neng·nikkalaia mo, cash on delivery ka·nade, on·tisa neng·nika aro man·ja mo, banobarangde man·ja, badiabode man·a mo. Gimikanode man·ja, banoba man·a, banoba man·ja mo, indiba ia angni da·o ra·baenggipa application-de man·aia ripengrang ne, nemna na·song niaibo mo, gitalgipa ong·genchim ong·ode, subscribe, like ka·e donbo, ian dakgipa video-rangko na·song angni channel-o niksona gita man·gen ripengrang ne. Nemna ripengrang ian first-gipa anga aganchengna, first-gipade ripengrang ian mobile mo. Mobile ong·oba an·ching da·oni mobile-ko aganjaenga ne. Jerangan mobile gitcham Nokia ba iPhone ba dingtang dingtang old model phone mo, old model phone-rangkode ban ka·aha, gimik dokanrangchi ange sing·oba man·jaha mo, Nokia old model keypad, old model keypad Nokia, nemna iPhone, ia iPhone ban ka·giminrangko, iPhone ia, mai dake agana iPhone S, iPhone maiba dake, iPhone 6 maiba dake agana mo. Nemna na·song niaibo an·tangtangan nikaien, mesokataenga ripengrang ne. Ia screen-o na·song niangbo, ian dakgipa phone-rangko na·song iano order ka·na gita man·gen ripengrang ne. Ian dakgipa phone-rangko mo, ia Nokia keypad old model-rangkoba man·a, na·song sanabai nang·ni ma·gipana, nang·ni pagipana, buchima butepa ambitang dakgiparangna. Maina skang skangni manderangde phone jakkalnade sika, indakoba screen touch-rangkode jakkalna changja bisongde mo. Poraia skia dongpaja, an·ching da·ororoni chadamberangsa poraia skianirang gitaba dongemingna, an·ching phone dal·dalrangkoba jakkalna changa, skiatnaba changa mo. Nemna skang skangni manderangde poraia skia dongjan bang·bata. Ian dakgiparangna mobile on·atde, ia nambea ripengrang ne. Ian Nokia old model-rangko man·a, simple Nokia keypad mo, old model-rangko man·a, na·song cash on delivery 100% order ka·na man·gen ripengrang ne. Nemna jemangan iPhone on·atna iPhone-ba donga. Ian iPhone dam komiarangni, dam sostarangko na·song iano man·gen. Aro dam rakanikoba man·gen ripengrang ne. Nemna na·song iako maibana gita nanggen. Iko download ka·na gita nanggen ne. Ripengrang anga da·ode download ka·e na·songna application-ko mesokemingna, mai dakgipa application aro mai mai dakgiparangko man·a, iarangko na·songna mesokatchengna mo. Hai da·o an·ching phone screen-chi. Nemna ripengrang da·ode phone screen-chi re·bajok ripengrang ne. Nemna ian da·o angni aganatgipa first-gipa mobile application, mobile order ka·ani gimin anga aganatna am·enga ne. Ia application-ko na·song download ka·bo ripengrang ne. Ian bano man·gen, iako Play Store-on available ong·aia ripengrang. Play Store-on na·song download ka·aibo ne. ShopClues ineming na·song iako search ka·bo ripengrang ne, ia apps-ko ne. Ia apps-ko open ka·atbo. Open ka·aton ian indake akatgen mo. Ian na·song bang·a dingtang dingtang phone-rangko nikgen ia. Ian Nokia keypad sample-rangko man·gen. Ian indake na·song nina gita man·gen. Ian indake nina gita man·gen ripengrang ne. Aro search ka·e nibo na·a mai dakgipa phone gitcham phone-ko ra·na am·enga mo. Iano search ka·e nina man·gen. Nemna na·songna anga ta·rak ta·rak mesokatna na·song, aro na·songni smartphone ra·nakode smartphone-ba donga. Dam komia komiani mo. Nemna iPhone-ko anga mesokatgen. iPhone-ba donga ia nibo mo. 14,000-ni donga, 15,000-rangni iPhone donga. Iade iPhone 13, iade 82,000-sa mo, dam rakaide. 12,869-rangni donga, iPhone, 60,000 donga, 40,000-rangni donga. Nemna dong iarangko indake ra·na gita man·gen ripengrang ne. Ian dake na·song ia application-ko download ka·emna na·song order ka·na gita man·gen ripengrang ne. Ian application nambea cash on delivery man·aia ripengrang ne. Anga order ka·jok anga an·tangan Nokia sample-ko order ka·jok ripengrang ne. Iano anga proof, an·tang proof man·esa na·songna video tariatenga. Ong·jaode anga askade tariatja ripengrang ne. Na·song order ka·bo, order ka·na sikode phone gitchamrangko iano man·gen. Na·song 100% man·gen. Charger gimikkon man·aigen, original-kon, apsankon man·aia ripengrang ne. Degimna ripengrang ian mingsakba dong·jok. Da·ode an·ching mingsakbako niangskana mo. Degimna ripengrang, da·o na·song mobile-ni giminde na·song mobile order ka·gipani apps-ni giminde na·song nikangaha mo. Na·song ma·singnok. Da·ode mai dakgipako niangskagena, chola order ka·gipako niangskagen mo. Chola order ka·gipade ian application donga aro website gitaba donga mo. Anga na·songna website gita mesokatgen. Ian website gitaba apsanaia, apps gitaba apsanaia mo. Indimna chola ba·rako order ka·na aganengon, chola ba·ra order ka·nara Meesho-on man·aia, Flipkart-on man·aia, Amazon-on man·aia inaba donga na·song mo. Indiba iade dingtangmanchasa ripengrang ne. Jerangan da·o chola order ka·na aganbade YouTube. Jerangan YouTube chalaenga ba YouTube channel donga, Instagram ID ba Facebook ID. Ian dakgiparangni sangade ia chola order ka·aniko ba jekonde T-shirt mo. T-shirt order ka·aniko na·songna agatna am·enga ripengrang ne. Ian an·tangni bimingkoba ong·jamaina, YouTube channel-koba ong·jamaina, maibakoba Instagram ID-koba ong·jamaina, cholao sena man·a ripengrang ne. Cholao sena man·a aro type ka·emingna uko order ka·na gita man·a ripengrang ne. Ian dakgipa mikkango. Ia da·o angni cholao sea dongaba mo. Ian dake an·tang seemingna print ka·eming iako order ka·na gita man·a ripengrang ne. Na·a kali seatna order ka·nasa nangaigen, bisong print out ka·emingna gimik daken ra·baaigen ripengrang ne. Indakemingna ian dakgipa website donga ripengrang, anga na·songna mesokatgen. Na·songba na·songni, an·ching bang·a YouTuber dal·dalgiparangni an·ching an·tangtangni channel-ko tarieming chola ganako nika mo. Ian dake cholao mikkango seako nika aro logorangba on·na man·a ripengrang ne. An·tangni channel-ni logoko. Angni channel da·o Napak TV ba mo. Napak TV-ko anga Napak TV ine dake seatna man·gen ripengrang ne. Seemingna ganna man·gen. Ganna man·gen janggilchiba aro mikkangchiba ripengrang ne. Na·song ian dake seemingna cholao seeming ia jekai sea donga ian dake seemingna na·song order ka·na man·gen ne, sechapagen. Indiming ian nambea ripengrang, maina an·ching print maibachi dokanrangchi, printer ka·gipa dokanrangchi i·angemingna seateming na·a ua cholako ra·genchim ong·ode dam raka ripengrang ne, dam batgen. Indiba ianode on·tia dam komiemingna na·song neng·nikgijan na·song order ka·na man·gen ripengrang ne. Indimingna ian nambea chola ba·ra white aro white black gimikkon na·song order ka·na gita man·gen. Skango Lucky-ko nikakonba mo, Sir Lucky-ko mo. Lucky gimiknan YouTuber chola, A·chik YouTuber inggipa cholako suala mo. Grong grongemingna suala, re·ang re·angeming Lucky mominkode na·song ma·sigen. Lucky ba skango A·chik YouTuber-rangko grong grongemingna A·chik YouTuber inggipa cholako, cholao print ka·emingna tariemingna suala ripengrang ne. Ian dake tariemingna order ka·na anga na·songna da·ode mesokatna am·enga ripengrang ne. Maina da·o an·ching phone screen-chi nina bel·bel damgija mo. Mai dake dakna man·a, mai dake daka mo, an·ching phone screen-chi niangna. Indimingna ripengrang da·o an·ching phone screen-chi i·bataijok, an·ching da·ode phone screen-o niangtainok ripengrang mo. Indimingna iako order ka·na gita ba nina gita ba check ka·na gitade na·songni Chrome browser-ko open ka·bo ripengrang ne. Ian dake Chrome browser-ko open ka·bo. Open ka·eming iano Yang, ian dake search ka·bo ripengrang ne. Ia Yang Trends inemingna iano search ka·bo ia. Ia, mo, ia nikenga ripengrang. Ian dake na·song search ka·bo ripengrang ne. Yang Trends inemingna search ka·bo. Ian dake search ka·taibojok ripengrang ne. Jekai angni search ka·a gita search ka·bo. Indimingna iano first-gipa website-o na·song open ka·bo ripengrang ne. Iano open ka·bo. Iano open ka·ode na·songna ian dake open ong·gen ripengrang. Indakemingna ian shopping website ong·a ripengrang ne. Website-ba donga, apps-ba donga, apps-koba download ka·na man·a, indiba website gitan nambate nika angade an·tangde ne. Indimingna na·song iano nibo, indake scroll up ka·e, scroll down ka·e nibo, iano nikgnok na·song ripengrang ne, ia your Insta ID. Iakoba na·song Insta ID-koba na·song on·emingna iano na·songni Insta ID-ko seemingna order ka·na man·gen ne. Ian black color ong·a. Indimingna ia YouTube channel-ni mo. YouTube channel-ni ia. Indimingna iako indake na·song open ka·bo, ia me·chikni donga, me·asani donga ripengrang ne. Na·song me·asaniko ka·genma, aro white-ko ka·genma, black-ko ka·genma mo. Ia na·songna iano indaken bang·a nika, niken, na·song indaken nina man·gen ia. Me·chik me·asani donga mo. YouTube-nade white-an melibata. YouTube channel-ko na·a senade mo. Iano your channel ingipao na·song edit ka·dapna man·a, sena man·a ne, seemingna order ka·na man·gen ripengrang ne. Indimingna anga da·o example-na na·songna mesokatna. Ia mo, example-na mesokatna ia. Iako na·song order ka·nakode na·song iako indake sikdepaibo. Indimingna sikdepemingna na·song ia ka·machi scroll down ka·bo. Indimingna iano choose ka·bojok. Color-ara white ma, black ma mo, ia white, black color choose ka·na on·enga. Pack of one ong·gen, one ma, two ma. Maiba ong·ode, kinggni ong·ode 1999 nanggen. Indiba kingsa ong·ode 799 nanggen ripengrang ne. Indimingna iano white ong·ode white-ko select ka·bo. Indimingna size sheet mo, jekon ong·ode sheet, nang·ni size chola ba·ra gangipa, S ma, M ma, M-ko ganama, L-ko ganama, XL-ko ganama, double XL-ko ganama mo. Indimingna bano an·tangni channel-ko segen ine na·song chanchinaba donga. An·tangni channel-kode iano sebo ripengrang ne, ia. Your YouTube channel ineming mesokenga iano mo, star on·enga, sechimotna nanga mo, ia star on·gipade, sechimotna nanggipa. Jekon ong·ode important. Indemna, your YouTube channel ingipa na·songno seatbo indake, anga angni channel-ni bimingko seatna Napak TV mo, angade Napak TV mangmange YouTube channel-oba on·aia. Na·song maike on·a mo, na·songni channel-ko Napak TV, Sangma TV Official, ba Technical Official, mai dake na·song on·a uan dake na·song iano sebo ripengrang ne. Semingna da·ode na·song ia buy it now inggipako sikdepbo ripengrang ne. Iako sikdepbo anga M dakatna. Indemna ia buy it now inggipako sikdepbo. Indemna iko sikdepna, ian cash on delivery man·a ripengrang ne. Indemna iko sikdepmani ja·mano continue dakbo. Iano phone number-rangba on·na agania, phone number-rangko on·bo, indemna continue dakatbo. Iano phone number on·bo mo, phone number on·bo. Na·song phone number on·bo, phone number on·emna anga phone number on·atna ripengrang ne. Indemna da·ode continue dakatebojok. Continue dakatemna da·ode iano pin code, nang·ni address, maibarangko gapatbojok ripengrang ne. Iano gapatbo. Iano gapatjokode na·song ia chirang ne, na·song chakchike nibo. Chakchike niha, maibagen mo. Indemna na·songna OTP sokbagen. Iano OTP sokbagen ripengrang ne. Ia OTP sokbaraha. Indemna ian allow ong·aha. Indemna ripengrang, ian processing ong·enga. Na·song dike order ka·na man·gen. Iano da·ode payment-ni option sokbaraha ripengrang ne. Na·song direct online payment ka·genma, mai dakenma mo. Indemna na·song iano dike online payment ka·ongode ka·bo, ia cash on delivery ong·ode, cash on delivery dakbo ripengrang ne. Indemna ripengrang ian nambea, online payment ka·oba namaia, cash on delivery ka·oba namaia ripengrang ne. Indemna angade order ka·do na·songna mesokatengasa ripengrang ne. Indemna na·song iako order ka·bo indake na·song order ka·na gita man·gen mo. Ian nambea, an·ching maiba an·tangtangni YouTube channel-ko YouTube-ni cholani an·ching gane rona man·gen ripengrang mo. Ian silbea cholaba black-ba donga, me·chikni me·asani donga mo. Indemna ripengrang agre video ro·aha, anga iano video-ko dontongatenok. Indeming jekai angni step by step dakbarachim, uan dake na·songba step by step dakeming, ja·rikeming na·songba iako order ka·na gita man·gen ripengrang ne. Indemna ripengrang, da·alni video-ko iano dontongainok, video-ba ro·jok na·song chakchike nibo mo, mainan dakba video-rangde ro·aia, anga minggni mingtamni video-rangde mo. Indemna na·song maikenika video-ko namnikenchimode like aro subscribe ka·e donangpabo, sakantikon mol·mola, and bye bye.